Hello. Phaidi chwng hwnkhe tabuk bongni khuktwi khai khoroksa khoroksani khuktwi chwng bongni sinimung chwng sai manlainai. Puilano chwng khwnalainai contestant number 1, bini khuktwi chwng sinimung khwnalainai, sai manlainai. Hwnkhe ang mic yapharnai contestant number 1 no. Jotono tring bosiktani hamyamo tei khakchangmo yaphaio. Aini mung khe Liza Reang, apani mung khe bwle Chandra Das Reang. Para wngkha Tirthomuk, ang khe BBMC College ni third semester o pore tongo. Ani aim in life hwnkhe teacher. Ani hobbies hwnkhe rap song and dance. Khakchangha. Tabuk chwng contestant number 2, bini khuktwi khai bini sinimung chwng sai manlainai. Ang koinai music no tikisa volume kom khai khai bini borokni khorang no chwng khanai manano hwnwi kha khaio. Music ni volume tikisa kom khainani bagwi ang koinai. Jotono tring bosiktani hamyamo tei kha kaham yaphaio. Aini mung Dharmita Reang, aini apani mung Pradip Reang, aini para Santir Bazar Bokapha. Ang to pore tongo Women's College third semester o. Aini aim in life police wngyanima, aini hobbies listening music and traveling. Khakchangha. Hambai, contestant number 2, tao contestant number 3. Contestant number 3 ni khuktwi chwng haino hai sinimung sai manlainai bini bo bo jagani tei bo boroni phai. Jotono tring bisi kwtalni phai kaham yapharo. Ani bumung wngkha Komirong Reang. Ani babuni bumung wngkha Pondiram Reang. Ani para Ambasa Bagmara. Ang Kamalpur College poro first semester. Ani aim in life khe teacher. Ani hobbies khe dancing and cooking. Hambai. Chwng tabuk haino hai sinilai unai. Tabuk chwng contestant number 4. Bini khuktwi khe bini sinimung chwng sai manlai unai. Puilano panda khai manjak phainai maphang khumui okra chakra tei ani dara bai tei ani saksalai songno ani paiphlai hamjakmung tei khulumung yapharo. Ani bumung khe Amisha Debbarma, ani babani bumung khe Abhiram Debbarma, ani kami Chakma Twikorma para, tei ang Women's College third semester pori tongo, history honours twi, tei ani aim in life wngkha professor, tei ani hobbies wngkha dancing and cooking. Hambai. Hambai, contestant number 4. Chwng tabuk saiman laiphiwnai contestant number 5. Contestant number 5, bini khuktwi chwng bini sinimung chwng saiman lainai. Puilano oro phai manjak phainai jotono no tring bisi kwtalni ani khapangni hamjakma yapharo. Ani mung wngkha Sunita Koloi, ani mani mung wngkha Radharani Reang Koloi, ani para wngkha South Santir Bazar. Ang tabuk Tripura University o third semester MA khai tongo, pori tongo. Ani aim in life wngkha teacher wngnani, ani hobbies rok wngkha listening music and traveling. Hambai. Hambai, contestant number 5. Tabuk chwng saiman laiphinai contestant number 6. Haikhe chwng bini khuktwibo sinimung, bini sinimung saiman lainai. Jotono tring bisi kwtalni phaima yaphainai rokno khakchangma yaphaio. Ani mung khe Kalpana Reang, ang swngwi tongo khe bale Kamalpur College BA third semester o pori tongo. And ani para khe Ambassa Dhalai Tripura o. Ani aim in life wngkha teacher, hwnkhe ang ani hobbies wngkha, omo hwnkha hwnkhe cooking and dancing. Jotono khakchangha. Hambai, contestant number 6, chwng tabuk saiman lai phunai, contestant number 7. Contestant number 7 ni khuktwi chwng haino hai sinimung saiman lai phino. Khulumbai kha jotono, oro phai manjak phainai joto okra chakra tei ani sak chalairokno puilano bisi kwtalni hamjakma tei khakchangma yapharo. Tei belai belai khe hambai ma rio oro phai manjak phaima bagwi. Ani mung khe Hena Debbarma, ani babani mung Dinodoyal Debbarma, ani kami Solengta Dhalai Tripura, Longtrai Valley Sub Division. Ang tabuk Solengta class 12 school o class 11 o bioscience no twi pori tongo. Ani aim in life hinkhe doctor, ani hobbies hinkhe dancing, acting, music, traveling. Hambai jotono. Hambai, contestant number 7. Tabuk chwng haino hai sinimung khwnalai phiyunai contestant number 8. Contestant number 8 ni khuktwi chwng bini sinimung saiman lai phiyunai. Khulumbai kha jotono no. Ani mung Jasmine Debbarma, ani kami Moina Madhuranto Para. Ang swrwngwi tongo tabuk Tripura University ni MA third semester o. Ani aim in life wngkha ang khoroksa phwrwngnai wngna muchungo, tei ani muchungmarok wngkha ang kwtal kwtal bayap rok bai malaiwi kok rok sana muchungo. Hambai jotono no. Tabuk chwng hambai contestant number 8, tabuk contestant number 9. Chwng contestant number 9 ni khuktwi bo bini sinimung saiman lainai. Puilano khulumkha, oro joto phai manjak phainai ani okra chakra tei ani sak chalairokno bo jotono tring bisi kwtalni kha kaham tei chibai yapharo. Ani mung hinkhe Khamili Debbarma, ani babani mung Ajoy Debbarma, ani mani mung Borjonti Debbarma. Ang pori tongo MTB o bioscience naharwi, ani kami hinkhe Moinama Arjun Para. Ani hobby wngkha singing tei borokno sak hamya nainani hospital o. Ani aim in life wngkha doctor. Jotono khulumkha, hambai. Hambai, contestant number 9. Tabuk chwng haino hai sinimung saima lai phinai contestant number. Paikha contestant number 9, abono last. Phari gai chwng khoroksa khoroksa kai himwi thana bagwi ang koinai chini tinini Miss Rignai contestant rokno khoroksa khoroksa kai himwi thanani bagwi ongkhor thanani bagwi ang koinai.